Aliyo kwa ya matini aliyo huko. Inka. Bano bagaita babiri. Tugende mwamuze yango. Nababo nabantu tugende. Efuka. Abantu muhimbe efuka. Esobira. Kinu kitweka. Genda mukole rukayo. Madam, kinu kitweka. Rukayo genda kitweka. Genda onyeleka muzee. Ndani. Genda. Kalunji. Hadi wakweka bata. Naona bomezeo. Ndio mwezi kakome. Bamule abaja kweza mataka mkakali yao. Bamule msida gambe ati bairo epero. Mato kimayenti parliament kakira gatero kagiya. Enaka entity wa parliament. Kande yiwa parliament. Ati parliament ya gira oti tibaro bakora irika. Ne mtu kazuna bakasiba yawo. Just baliyo buba. Standing. Mwisho wanje kwa mazima kundi kusha kwa. Sumwate rab sabanya. Muzaini wa bategurui. Baba ina babi. Kuri ni ngakuri. Yes, sir. Bona tubuoche. Tuina man. Wandi? Katindule. Akamtesi maso kaikali. Kamtesi.
Mutio muko amuli oguli. Mara tena bado mnava agenda kule. Ati kini kianga cha mboga ya mugongo. Mboga ya mugongo. atono ukimu ama mfumo mazuri. Obnalo no kupe. Oli tutakenga na Beno mo buze Utanzike kya usija baliyo kuno. hapo kabeiro ya kusetinga. Kijacho molese kifika. kwate. Ota blade mpya. Hapo kwa bila kuja wajao kwa Blade choma.
twe tukaba turi kurondaho kuhinga nibwo twizire twa tutarabimanya ati twabona umuziza wa Buruka yatugira ngo ari naho kuhinga umuceri baramwitoha barugahara yakugira yatugira ngo wari naho kuhinga umuceri ere iyi season nibwo twaza kuhingamo baba ubwo umuceri bagusharwiremo yatupangisa nyizire ati nkamazire muno mwezi nibwo twizire ati kwika hano twaseruraho kuri mahabura ato musege yagamba yinaki ayinaho kuri mu muceri era twapangise mitwaranga asatu nibwo to kuruga Rwanda ebyakune biragira byakuno titubimanyire tufunyeyo tukuteba wetland encroachers abawera abantu omukaaga tugenda kubatwala ku polisi e Kakumiro police station bwe tunabatuusaayo bavunaanizibwe ng'etteeka bwe ligamba. Abantu tubakubiriza bave mu ntobazi kubanga ebitutuuseeko ffenna tubiraba sizoni zifudde. Tetukyalina kye tujjayo, tetukyalina kye tukungula. Abantu obwavu bugenda kukomawo, abaana mu masomero bagenda kuvaamu kubanga tetukyalina kye tutunda. Enkuba etonnya wetalina kutonyera n'omusana ne gukuba ebirime byaffe. Kati nga ffe wano e Kakumiro abantu kasooli afudde, abantu batono nnyo abagenda okugyamu ekirimu amagezi mu kasooli. Nkubiriza abantu bonna bave mu ntobazi ate nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu okulinda ebyobutonde by'ensi. Baleme kulindanga abantu ba disitulikiti bajje oba abantu ba town council oba abantu ba sub county. Nedda, obuvunaanyizibwa bwa buli muntu okulinda kulinda natural resources. Tubaire muno mu kusomesa tuterera abantu nk'uko balina kulinda n'okurorera ebyobuhangwa bw'ensi ebyetoroire na muno ebisaaru byaitu n'ebibera. Baitu kyakuniriza muno ngu mu miringo egi yona turabiremu tubaterera ntubasomesa oburungi obuli mu kulinda n'okurorera ebyobuhangwa bwaitu nk'ebisaaru. Abantu bagumizeemu kubisiisa kandi engeri bisisikaire biri mu katugambe mu pasenti nka 9 mu district ya Kakumiro. Ebicweka ebikusinga ebisingira kukwatwa muno eri Bugangaizi West, Bugangaizi East na part of Bugangaizi South. Mu Bugangaizi West amagombora agali kubi muno eri Nalweyo, Kakindo, Kijanji, Reni na Bugangaizi South no hali Kasambya. Then mu Bugangaizi East Mpasana, Katikara, Mwitanzige ebyo bicweka biri kubi muno omusana gutire muno. Abantu baitu babulikira tuterera bulikiro balinde barolere nabo barozere ngo embere bahikireho abokuba season yenu tikurina tabaira abantu ababaire bereze ebyokulya ebirasobora kubabayisaho mu maka n'okutunda kufuna mu akasente habwe embera y'obwire kwinda hinduka.